Meic guayna ta thuanc riu e. Matthew 19 tuang 14 khou kumna hy e: Alau nunc tei adaeng khou guang kandiu, kaniw ta kham riu. Kalam thu tingkauh guangcdic hei mi kumhmei nunc khang e. Alau nunc ta rey rey dauh thu kathak keymaimei khou chaklou bam khwan e. Tiki Jisu rui thu alau nunc ta nthukna laalou e. Kaniw ta neihlana riulouna suaihiamlou e. Pu Ravguangc khang nthanmei ravchaptatmei kiu thu, nruna nunc ryanra ta zaucloumei tei e twna latding than hymei Jakob rui hy e. Reymei century ganv khou kumcna, asei daw ni zaat kathuic tuang charuangc khatni kaikhunc kathuic khou, alau nruna nunc ta thow swlou makmei zaeng, pumh zuatmei, tu mba zang mbamei khatni baih baihmei suaimei khou kailou nuhmei mpeyna nai e. Aniu ta nzianmei Ravguangc, alau nunc ta karam nzian Jisu khou lialoumeipu ta kiu, tabui thiak khou aniu champouhlou khang cho? Mi latziam rui ringhpouc ta champouhmei lung tiipatlouna, alau nkhu nruna nunc ta nzian kadan thay khang katiulou diu o. Thuanc ku the.